taking the exit, bro! So, you need to put a general apology out at the house, just about the car mats. Okay, so you go back. Where are you going? Fuck you! Playing a game of whack fuck here. Whack! Fuck! Yo, Rishi, call 911. Call 911. Yo, are you okay? Yeah, we're good. You good? Bro, you want to take a corner like that? Next time, get a motorcycle. What the fuck? It's not going nowhere. It's not going nowhere. Yo. Bro, this is, yo, oh my god. What the fuck is this guy doing? What the fuck is this guy doing, man? Someone should call the police. Yo. Yo, get out the way. Hey, where's the hero?
2. According to this, the registration expired the last day of August. There again, not like, you know, the end of the world, but... Oh! 116 county. Okay. Scared, but okay. 116 county. Like, am I helping the other side if I give him? There's like a formula. Not your job. Not your job. He's president. You can make fun of him. They figured out the formula. It's like a little bit of doing the voice, which I can't do super well. Yeah. And it's like a mix. Oh God. He's right here. Yeah. Oh, wrong one. Wrong one. We didn't. Night for you probably. So are you guys at a rest stop or? Oh God! Oh my God! Hold on.
Okay, Garmin, start recording. Okay, Garmin, save video. What the fuck? Holy shit. That's great. What? Girl, what are you doing? What are you doing? You're the one in the way. Go over there. Like, I'm trying to turn. That's not my fault. Like, what the crap? I'm not moving anywhere. No, I'm not going anywhere. What the crap? 交通事故は私たちの日常生活の中で避けたい出来事の一つです。わずかな不注意が大きな悲劇につながることが多く、命を奪うだけでなく、家族や友人にも大きな心の傷を残します。ですから、ドライバー一人一人が責任を持ち、安全な運転を心がけることが必要不可欠です。まず第一に、運転中の集中力を保つことが大切です。運転に集中していない場合、反応が遅れることがあります。スマートフォンの操作、カーナビの設定、さらには車内の会話に気を取られることも、瞬間的に注意をそらし、事故を引き起こす原因となります。特に、スマートフォンを操作する行為は、視線を前方から奪い、危険な状況に対する反応時間を大幅に短縮してしまいます。もし、何かあることが大切です。さらに、他のドライバーとのコミュニケーションを忘れないでください。ウインカーの使用、適切な車間距離の確保、そして周囲の車の動きに注意を払いながら、他のドライバーがどのように行動するかを予測することが、事故防止には非常に効果的です。特に車線変更や交差点での右折、左折時には、ウインカーを早めに出し、周囲のドライバーに自分の意図を明確に伝えることが重要です。飲酒運転は、絶対に避けなければならない行為です。アルコールは判断力や反応速度をなまらせ、事故を引き起こす確率を大幅に高めます。飲酒後に